hmasat bik ah nihin tiang nunnak thaw a kan hlanh i amah thangṭhat ṭi kho dingin amah kehram ah kun kho ṭi dingin lam a kan hruaitu, thlua a kan chuahtu kan biakmi kan Pathian min ka thangṭhat. Cun nihin hi bantuk caan ah hin thawngṭha chimnak caan a ka hoihtu kan pastor te an zapi cungah kaa lawm ti kha a hmasat ah chim ka duh. Cun hmunkip kaa kip in online in Bawipa a thangṭhat ṭimi zumtu nu le pa u le nau nan zapi cung zongah kaa lawm i Bawipa nih daihnak hnangamnak he in umpi cio hna seh ti zong kha hika hin chim ka hun duhmi a si. Nihin tlangtar ka duhmi hi ka tar phut ko lai i virus teitu Bawipa ti kha tlangtar ka vun tar i cu he aa pehtlai in rel ka duhmi hi Siangpahrang pahnihnak dal nga caang khat in 27 chung kha chim kaa timhmi a si i cu chung cun caang hra le caang 14nak te kha ka hun rel ta lai. Siangpahrang pahnihnak dal nga caang hranak. Cun Elisha nih cun a sinah lamkal pakhat a hei thlah i, Va kal law Jordan tiva ah voi sarih in vaa kholh. Cun na tisa cu a dam lai i na thiang lai, tiah a ti. Caang 14nak. Cucaah Pathian mi bia bangin bia bang khan a vung kal i Jordan tiva chungah voi sarih a vung i hnim i cun a tisa cu a dam i ngakchia note tisa bantuk a si i amah cu a thiang. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Atu lio cu virus pahnih nih lungmit in an kan tuah. Pakhatnak virus cu ralhrang pawl hi an si. Pahnihnak virus cu COVID-19 kan timi a si i atu lio luri khun in a kan tuahtu hi a si. Cu pinah tlangrai kumchiar te a rak kan leng a kan vehvattu tlangrai nih a hun kan den chap tikah lungmit in a kan tuah. Kan i ralrin ko bu ah virus aa tonmi tampi an um. Kan hawile, kan chung le kan theihhngalh tampi harnak an tong. Zawtfahnak an tong i sivang le khuaci mui in an um lio caan a si. Inn ah kan um cio kan him ko rua kan ti nain kan taksa a dam dara kan ti nain kan thinlung chungah a rak zaw cio. Cu bantuk dirhmun ah kan um lio caan a si. Hi bantuk lio caan i phungchim hi a fawi lo ngai. Mi zapi Thazaang ka pek hna ti lio ah thazaang petu si loin thazaang zortertu si sual lai ti zong hi phan a um. Sihmanhsehlaw nihin nan hmaika i ka rak dir tikah hin Bawipa sinah ap cia tein ka dir i Bawipa nangmah tu nih a thei a ngaitu an zate caah thazaang petu siter ko ti kha thlacam nenh buin hun dirmi a si i a rak ngaitu cio zong nih thawngṭha bia kan i hrawm tikah hin thlacamnak apnak ti he rak ngai cio u law kan caah zeimaw tal thazaang petu cu a si ko lai ti kha hika hin langhter ka duhmi a si. Nihin kan tlangtar cu virus teitu bawipa. Phundang kan chim a si cun nihin ni hi bantuk lio caan ah hin zei bantuk Pathian dah kan biak ti fak khun in kan ruah caan a si. Kan zumhnak, kan dirhmun zong fak deuh ngaingai in kan vun i check caan a si caah kan biakmi Pathian hi virus a teitu, hi virus hna ralhrang kut zong in himnak a kan pe khotu, hi virus COVID chung zong in himnak le damnak a kan pe khotu, teinak a kan pe ṭhan khotu a si ti kha nihin ni i chim ka vun i timmi cu a si. Ralhrang hna le COVID hi lawhnak tampi an ngei. I cucaah an pahnih in virus khei ti lawlaw hna i an i lawhnak tampi lakah a pakhatnak cu minung kan nunnak ah ṭihphannak an chuahpi. Himlonak an chuahpi. Atu ah hin ka ṭih bak lo a timi cu an um lai lo dah tiah ka ruah. Cu bantuk tluk cun minung kan nunnak hi hna an hnawh, an pahnih ning in. Cun mi an that, phundang cun lai an nawng. Minung kan thinlung, chungkhar thinlung, ram chung ummi vialte thinlung, ramleng ummi thinlung vialte a fah in fah a henh in a kan henh. Cucu hi virus hna nih an chuahpimi a si. A leng in kan taksa a dam ko rua timi hmanh kan thinlung chungah an kan zawtter. Mi tampi cu hmailei zong cuan kho lo tiang in an nunnak kha a mui in a muihter lio caan a si. Kapkhat lei in khuasak tintuknak a har chin lengmang. Ṭamhalnak a chuahpi. Mi tampi caah cun lung a dong zuahmah i ruahchannak ngei lo in umnak kha an chuahpi. Cucaah hi virus pahnih hi nihin ni kan i buaipi ngaingaimi cu a si. Sinain zumtu hna nih ṭha tein kan zumhnak le kan biakmi Pathian kong kan ruah ṭhan tikah kan fian ṭhan ding a simi cu hi pahnih hi an hmun lai lo ti kha a si. Atu cun a har ko, sinain an hmun lai lo. Ziah an hmun lai lo? Hi virus hna a tei khotu Bawipa a um caah a si. Hi virus hna a kan teipiak khotu Pathian kan i ngeih caah a si. Cucaah kan biakmi kan Pathian nih a kan teipiak hrimhrim ko lai ti te kha a pakhatnak ah thazaang lak ding in vun langhter ka duhmi a si. Nihin kan relmi cacang kha Syria ralbawipa Naaman thingmui zawtnak a ngeimi pa le Prophet Elisha an i tonnak a si i cu chung cun thil pali te langhter nihin hi kaa timhmi a si. A pakhatnak cu thingmui zawtnak a damhter khotu cu Pathian a si. Phundang kan chim sun kan biakmi Pathian cu teitu, damnak pe khotu, khamhnak pe khotu, himnak pe khotu a sinak kha kan tuanbia nih a kan theihter ṭhanmi a si. Naaman cu Syria ralbawi a si i mithmai ṭha zong a hmu ngaimi pa a si. Sihmanhsehlaw kapkhat lei in mithing a si tiah kan relmi cathiang a cunglei te khan kan hmuh. Kapkhat lei in hlawhtlinnak tampi a ngei ko nain kapkhat lei ah zawtfahnak nih thinghmui zawtnak nih a phanh ve tikah a awlok a chong ngai ve lai. Mi hmai men khi ṭha ṭhi khin a va chuak ngam ve lai lo i sivang in a va um ve ding khi a si. I kan tuanbia ning a tawinak kan chim si ahcun ral an va tuknak ah Israel ram in ngakchia nute kha an rak i ratpi i cucu sinum ah phundang cun salnu te ah an i chiah. Cu salnu te nih cun a bawinu kha a thawh i ka bawipa hi Samaria ah va kal sehlaw khika i ummi profet sinah khin va kal sehlaw damnak a rak pek ko hnga tiah a bawinu cu a va chimh. A tawinak kan chim sun a bawinu nih an pa cu a chimh i an pa nih siangpahrang kha khualtlawnnak cuka cun cuti cun a si caah tiah nawl a hal i siangpahrang zong nih laksawng a phorhter i ca a ṭialpiak i a thawhter. Cuticun Israel ram a phak tikah siangpahrang Syria siangpahrang nih a ṭialmi ca kha Judah siangpahrang sinah a ṭial caah hi pa hi rak damter ti a si. Israel siangpahrang nih damnak pe khotu a maw ruah ral pei a ka serh ko hi a ka tuahto ko hi tiah a buai. Sihmanhsehlaw phundang in si khawh dawh a simi cu Syria siangpahrang nih hin Syria siangpahrang nih hin prophet Samaria um tiah timi hi siangpahrang inn ah a um lai ti zong rak ruat selaw a dawh thiam. Cu tikah siangpahrang pa nih khan rak tawlrel piak selaw rak damter seh ti zong kha a si kho men. A zei si hmanh ah Israel an siangpahrang cu savang in a um. Cucu Elisha, prophet Elisha nih a theih tikah ka sinah rak thlah u tiah a ti hna i cuticun a sinah an rak thlah. A inn hmai inn tual an phak tikah a mi tu kha hei thlah hna i inn chungah rak lut seh. Hi thla ka campiak lai i a dam lai ti si loin va kal selaw Jordan tiva ah voi sarih vai hnim selaw a thiang ko lai a ti. Kan relmi ah khan va kal law Jordan tiva ah voi sarih in vaa kholh cun na tisa cu a dam lai na thiang lai a ti. Naaman aa ruah lo tuk ning a si. Cucaah a thin a hung tuk i aa let i a tanglei kan rel ahcun zeitindah a ti kan ti si ahcun ziah Damascus ah kan ram ah ummi tiva Abana a ti. Abana timi cu Damascus i a chaklei i a luangmi tiva a si. Cun kapkhat in Pharpar timi tiva a um i cucu Damascus i a thlanglei ah a ummi a si. Hi Damascus tiva hna hi Israel ram ti vialte nakin an ṭha deuh lo maw? Ziah phundang cun Jordan tiva cun kal in a ka hnimter ee tiah a thin a hung. A kir, kir aa tim. Cutikah a sin um hna nih an timi cu hihi a si. Va kholh law va thiang an ti tikah hin zeitluk in tuah chin awk awk a si. Ya an timi a ṭhat ko ṭung. Va kholh law va thiang an ti ko mi cun ziah na tuah ko lo an ti tikah kan rel ṭhanmi kha cucaah Pathian mi bia bang khan a vung kal i Jordan tiva chungah voi sarih a vung i hnim i cun a tisa cu a dam i ngakchia note tisa bantuk a si amah cu a thiang a ti. Kha ah khan Naaman nih khan duh hlah sehlaw a dam thai hnga lo ti te zong kha langhter ka duh. Hika ah Jordan tiva tiva Naaman nih a chimmi kha a hmaan ngaingai ruah ahcun a hmaan ngaingai. Damascus zong ah tiva a um ko. Khuachak lei zong ah tiva a um ko i khuathlang lei zong ah tiva a um ko. Jordan zong cu tiva sawsawh a si ve ko. Ziah biahal lo lawk awk a ṭha lo. Tiva ciocio an si ko. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan Cathiang zong nih langhter cawnpiak a kan duhmi cu hihi a si rua ka ti. Jordan cu tiva cu Pathian nih thlua a chuah i Naaman damnak ah a thimmi tiva a si caah a si. Tiva ciocio ah Pathian aa telnak, Pathian aa phuannak a si caah Naaman ralbawipa caah thingmui zawtnak in a damnak tiva ah Jordan tiva cu a cang. Hi cucaah hi kan langhter ka duhmi cu a tiva ah khan si loin Elisha prophet ah si loin Elisha a hmangtu kha tiva ti a hmangtu Bawipa nih khan teinak a zawtfahnak a bacteria a virus in damnak a pek ti kha hika ah hin langhter ka duhmi a si. Cucaah nihin ni ah hi tuanbia nih a kan cawnpiakmi cu virus chungin damlonak chungin ralhrang chungin damnak a kan pe khotu taktak cu kan biakmi Pathian hi a si. Amah cu virus tei khotu a si. Amah tu hi i bochan ko u sih. Amah hi i tlaih ko u sih. Tuan deuh hla kan sakmi kha a ṭha ngai. Bawipa lei ah nan lung fek seh ti a si. Bawipa ah kan lung fek ko seh ti kha nihin ni ah sawm kan duhmi hna a si. Bawipa nih a ka damter ti kha a hngalh tikah Naaman cu Elisha sinah a kir ṭhan. Hika hin cu kan vun chim hlan tiah langhter ka duhmi cu Bawipa nih Naaman a damternak ah hin ruah awk a um. Bawipa nih a ka damter dingah Bawipa nih a kan damter dingah Bawipa nih teinak a kan pek dingah hin kanmah nih kan tuah awk a um ve. Cu te cun hin ni ah a hlei in vun langhter ka duh. Naaman caah cun Jordan tiva ah va kal a hau. Jordan tiva hnu ah i hnim ta a hau Bawipa bia bang in. Cu hnu lawnglawng ah damnak, thiannak a hmu kho. I atu lio kan boruak in kan chim a si ahcun damnak, himnak kan hmuh khawhnak dingah kan innchung te hna i i er i innchung i kharkhumh te hna hi a rak herh vemi a si. Damnak Bawipa nih a kan pek ko lai ti thla kan cam i kan duh paoh kan chuah kan luh ahcun khakha Bawipa a kan hruai ning a si hlei lai lo. I cucaah kan inn chungah atu lio cu i erh deuh ko hna u si ti zong kha hi kan vun nolh chap ka duh. A leng kan chuah tikah mask i hruk u an kan timi te hna hi Bawipa nih fimnak a pekmi hna in dawkaw kanmah himnak caah an vun hngalhmi a si cu. Cucaah mask kan i hruk lai, nan kut i ṭawl u an ti cun kan kut ṭha tein kan i ṭawl lai. Mibu umnak hrial u an ti cun mibu umnak kan hrial lai. Hihi kan himnak caah Jordan tiva va kal i Jordan ti i voi sarih i hnim bantuk khi a si ti te kha nihin ni ah langhter ka duh. Hrial awk a ṭhat lo tuk le pek a si dah ti lo ahcun i lenkai bak rih hlah u si ti kha cucu kan himnak caah a si. I lenkai lo te hna i atu lio cun i dawt sullam a ngeih lio caan a si. Kan hnulei virus a um lio ah khan kan hawi pakhat cu zeiti ti ah kei cu ka ṭih lo khei leng thluahmah ko hna a ti. Cucu a si awk a si lo. I cucaah nihin ni ah Naaman tuanbia in kan cawn khawhmi cu damnak Pathian nih a kan pek khawh. A kan pek khawhmi damnak kan hmuh khawhnak ding ah kan tuah awk a simi kha kan tuah ve awk ṭuanvo zong kan ngei ti te kha zumtu a simi hna nih cun nawlngaih nun, nun ziathiam nun zong kha kan i ngeih ding ah nihin ah sawm kan duh hna. Naaman cu ka dam cang ti a theih tikah Elisa sinah a va kal i laksawng a va pek. Laksawng a va pek tikah Elisa nih a rak cohlang duh lo. Phundang kan chim si cun ka cohlang lai lo, hitin va kiar ko a ti. Elisa nih a cohlan lo tikah a kir. Va rel ahcun khi Naaman nih Israel Pathian zeitluk in dah a ṭhawn ti a lungfiannak Israel ram in vawlei te hna kaa phorh kho hnga maw a ti aa phorhnak kong te hna kha va chim ahcun tampi a um rih hnga nain cucu kan chim ti lai lo. Cuticun Naaman cu a ram lei ah a kir. Cu ahcun Elisha i a sinumpa Gehazi ti a si. Hi pa nih cu bia an i ruahmi le Elisha nih laksawng a lak lomi a ngaih tikah a paam tuk a ti. A zaangram tuk. Cu tikah zeitindah tuah ti cun a thli tein Naaman le a mi hna cu a va dawi hna. Naaman nih e a hnu len an ka zulh ti theih tikah a rak ṭum colh ve i cu tikah cun Gehazi timi Elisha i sinumpa nih cun ka bawipa nih a ka thlah ṭhan i cucaah cun talent pakhat le puai puan zun hnih in va hal law a ka ti tiah a va hlen ai. Naaman cu aa lawm tuk i a dam ca aa lawm tuk mi laksawng he tiah pek a duhmi si tikah talent pakhat timi hmanh kha talent pahnih a pek i a hal bantukin puan zun hnih cu a mi hna he a hei putter hna i Gehazi cu hei thlah. Inn hei phak tikah mi cu a kalter hna i a thli tein hei thuh i cuticun Elisa sinah a ra. A ka thei rua lo tiah a ruahnak kan Cathiang nih cun thlarau in Elisa nih a rak theih ai. Khoika dah na kal a ti i aa pheh rih, lih a chim. Hika te ah ka um ko a ti. Sihmanhsehlaw a tawinak kan chim a si ahcun Naaman a thiang nain Gehazi cu kha bantuk pakhat le pakhat an i bawmh lio ah amah hakkauh in amah caah ṭhatlonak a tuah i amah caah thil hmaan lo a tuah tikah amah tu thinghmui nih a tlunh. Amah le a tefa tiang thinghmui zawtnak ngeih ding tiang in an i hua ti kha kan Cathiang ah kan hmuhmi a si. Nihin ni a hlan lio zong a si ko mi harnak an ton cuahmah lio ah hlawknak miaknak a rak kawlmi tampi um a si lengmang ve. I cucu Khrihfa zumtu a simi nih cun kan i ralrin taktak a hau. Midang harnak bawmh lio caan ah si khawh tawk in bawmh kan bawmh khawh hna lo hmanh ah a bawmtu hna nih an bawmhmi ah khan vai i lawmhpi i cuti te um lio caan ah kanmah miaknak kanmah hlawknak kawl in thil hmaan lo a tuah sualmi Khrihfa kan si lo ding kha biapi ngai. Phundang kan chim si ahcun a hlan ah rak i cawk komi facang te hna a dangdang te hna kha e a har cang hi ti i a man he tiah vantawng in kaiter te hna kha Pathian duhnak a si lo. Atu bantuk cu i bawmhchanh, i kutrit, nun i hrawmh caan a si. Cu lio caan ahcun Gehazi nih cun thil ṭhalo a rak i thim tikah aa chuah sual cikcek. Kan i chuah sual ve nakhnga lo ralring tein um hna usih ti zong kha hika hin sawm kan duh hna. Naaman le Elisa tuanbia nih kan biakmi Pathian cu virus, bacteria a si ah zawtnak rungrul phun si ah a teitu damnak a kan pe khotu a si ti kha nihin ni ah a kan theihter ṭhanmi a si. Kan Bible chungah Cathiang caang tampi chim ding tampi a um. Hi phungchim kaa timh tikah thla ka cam i ka lung a chuakmi hihi a si. I cucaah ka zumhmi cu keimah ca zongah Pathian nih hi hi theihter ṭhan a ka duhmi a si lai tiah ka zumh i nihin ni Khrihfabu thawngṭha a hrawmmi ca zongah Pathian nih hin virus teitu, virus a tei khotu, himnak, damnak, khamhnak an pe khotu hna cu keimah hi ka si ti hi nihin ni ah a kan theihter duhmi a si ti hi kei ka pom ning a si. Biakam thar kan zoh tik zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thinghmui in a zawmi hna a damter hna. A dawt a dang zawtnak a damtermi hna mathi tiang a thawhter kha kan hngalh dihmi a si i Luka thawngṭha dal nga ahcun thinghmui pa nih khan na duh a si ahcun ka damter ko a ti. Bawipa nih ka duh kan damter a ti. A thiang ko. Bawipa nih a duh ahcun a damter khawh ko. Thinghmui pahra hna tuanbia zong kha kan theih dihmi a si. Bawipa kan zaangfah tuah an ti tikah a zaangfah ko hna, a damter ko hna. I cucaah cun Bawipa sin a fuh a banhmi hna cu a lak in an kir lo. Damnak an hmu ko, himnak an hmu ko ti zong kha nihin ni ah theih ṭhan hna u sih law thazaang i lak hna u sih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Damnak, teinak, khamhnak ngeitu Bawipa fuh ko hna u sih. Cunak a ṭha a um lo. Cunak a ṭha a um lo. Caan tampi ahcun Bawipa kan fuh kan panh kan ti lio ah hin kan halmi hi kan hmuh colh caan a um. Kan co caan colh caan a um. A kan leh colh tiah kan pom caan, kan zumh caan a um. Nain kan hal ning in kan hmuh lo caan zong a um. Kan hal ning in a kan leh lo ka ti lo hi mu. Kan hal ning in kan hmuh lo caan zong a um. Sinain amah kan hal tikah a lak a si bal lo ti tu cu nihin ni ah chim ka duhmi a si. Hal cio cio ah a tawinak in pahnih te tahchunhnak ah langhter ka duh. CCOC kan rak kal lio ah kan hawinu hi cenan an rak zaih. Na pa a thi cang lai, a rannak in rak kir ti si. Palewa kan um i chaklei Laitlang i kai kan i tim lio kha a si i zeitin kan kal ah dah ke in kan rak kal lio ah nikua kan rau. Zeitindah a rang bik ah a pa kan tanh khawh lai tiah thla pahnih kan cam. Kan i chim cio. Pakhatnak, Pathian nih a zaangfah i a pa a thaw a cah lan te ah a tanh khawh nakhnga cucu pakhat. Cun kan dothlat si ahcun timbaw in kal u selaw motor in kal u selaw Laitlang kan phak tiang ni zeizah dah rauh hnga tiah kan va hlat tikah ni sarih a rau. Ni sarih chungah Hakha kan phak i a pa zong kan tanh khawh nakhnga tiah thla kan cam. A tawinak kan chim si ahcun nikua ah Hakha an khua kan va phan. A pa a tanh. Cun a thaizing kip ah a pa nih cun a kan kaltak. Kan cammi cu ni sarih sinain nikua cu nikua zong cun lampi a khat men ah kan tap lo. Kan len thluahmah ko. Kan rak tuakmi tu khan ni sarih in kan i tuak palh bia a si. Nikua ah kan phan, a pa kan tan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in US in Kawlram ka rak tlun lai ah vanlawng ticket zong kaa cawk dih cang. Na pa sizung ah kai ti si. Thla ka cam ka pa ka tanhnak hnga sinain ka tlun hlan ah a kan thih tak ko. Thlacam cio cio ah kapkhat ahcun a tanh ko, kapkhat cun ka tanh hlei lo. Sinain a pahnih ah kan hmuh khawhmi cu thla kan cam tikah Bawipa hmai ah kun in bawmh kan hal tikah Bawipa nih cun kan nunnak ah a ṭhami a kan serpiak. Keimah hoina cu a hlan lio ah cun Skype chan kha a rak si i cu Skype hmanh khan ka kawipa nih a mui tik na pa ka hmuhter lai kan hmuhter lai a timi kha a a si ahcun FaceTime a rak ti i anih FaceTime a rak hman khawh ka tupa a hman khawh i cu lio ah cun atu bantuk cu live si a fawi nain mah lio cun a har i cucu ka pa ruak vialte hi khi chungṭuan he a rak kan ṭhutpi mi he thlan lei an kal tiang voikhat te hmanh cat lo tein cu lio internet a chiat tuk lo lio ahcun ka zoh khawh dih. Pathian nih ruak a khumter khawh ṭhiam. Ka pa a hmanung bik an fimhlawmnak vialte ka hmuh ṭhiamṭhiam. Kai chim duhmi cu Pathian sin kan hal caah a si. Mipum in ka tanh lo nain mui hmu kho in ka tanh ṭhiamṭhiam, ka hmuh ṭhiamṭhiam. Cu i tahchunhnak lak ka duhmi cu Bawipa sin i kan hal tikah Bawipa nih cun a kan leh ko ti kha hika hin langhter ka duhmi a si. Khrihfa kan sinak ah fak deuh in kan ruah chih a hau rua tiah ka ruahmi cu Bawipa nih kan halmi hi kan hal ning in kan let hlah hmanh sehlaw kan let hlah hmanh sehlaw Pathian cu kan i tlaih ṭhiamṭhiam ko lai, amah ah kan i hngatchan peng ko lai timi zumhnak, amah kan lung a hmun ko lai, amah kan lung a fek ko lai timi zumhnak hi zumtu hna kan caah a biapi ngaingai. Atu lio kan zumhnak aa hninhsaih khawh cuahmah lio a si i na zumhnak ah ṭhawng ko, ka zumhnak ah ṭhawng ko u si ti kha hika hin forhfial kan duhmi hna a si. Kan Bible ca chungah pahnih te, pakhat cu Daniel hawi le kha an si. Nebuchadnezzar nih milempi a tuahmi kha nan biak lai a ti hna tikah an bia duh lo. Amah hmai an rak chuahpi hna i a tlerh hna. Keimah kut le hi meiphu chungin an luatter khotu hna hotal a um maw tiah a hro a cer hna. Zaran ca cun i let a fawi te, sinain annih cu an zumhnak ah an fek. An timi cu kan Pathian nih hin a kham khamh khawh ko. A hei kan khamh lo hmanh ah khin na milem cu kan bia hlei lai lo, na Pathian cu kan bia hlei lai lo. Cucu siangpahrang pa hngal ko an ti. Cu zumhnak cu bantuk a fekmi hngatchannak nun hi zumtu sinak ah a rak pi hringhran a rak biapi hringhran. Daniel a hawile nih cun zei bantuk dirhmun ah Pathian nih a kan khamh ah khamh lo ah kha lai a rel lo. Pathian cu Pathian a si caah kan i tlaih ko. Cucaah zeihmanh nih a kan hnor kho lai lo ti kha an thinlung put, an dirpimi a si. Hi zumhnak bantuk hi kan herh ngaingai. Meiphu ah an paih taktak hna. Sinain tuanbia kan hmuhmi cu nain Bawipa nih a umpi hna i rawhnak meiphu chungin a khamh ko hna. A cawisan ṭhan ko hna. Hi cucaah nu le pa u le nau hna zei bantuk dirhmun hmanh ah dir hmanh u selaw Bawipa cu i tlaih peng ko sih, fek ṭhup in i hngat ko hna u sih ti kha nihin ni ah sawm kan duhmi hna a si. Habakuk kha nan theih rih cio lai. A pawngkam a zoh tikah miding mi hna kha miṭhalo nih he ti an namneh hna. Cu miṭhalo pawl dantat dingah a dang miṭhalo an hun chuah a zoh tikah a si a vang. Bawipa kha zia tiah bia a hal. A donghnak ahcun a pemh ruangmang mi cu a donghnak cun Bawipa nih ni le caan a ngeih i Bawipa nih a tuah te ko lai ti kha a hun fian tikah lo chungah zeihmanh um hlah seh, saṭil run ah saṭil zong um hna hlah seh, theipi kung ah theipi tlai hlah hmanh seh, phundang kan cu zeihmanh khi ngei lo in um hmanh si law Bawipa ahcun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai. A khamhtu Pathian cu ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si, a ti. Cu bantuk zumhnak dirhmun cu nihin ni zumtu hna kan ca hin a biapi khun rua ti kha. hika in ka thinlung ah a ummi a si. Kan ngeih ah kan ngeih lo ah kan dam ah kan zawt ah ralhrang nih an kan hrem ah an kan tlaih an kan khi ah asiloah kan luat ah zei bantuk caan i kan um hen ah Bawipa kha fek tein i tlaih hi a biapi hringhran. Bawipa ah fek ko u sih. Atu lio ah lung a dongmi kan tam an tam. Kan lung dong hrimhrim hlah seh. Pathian i tlaih ko u sih. Pathian kan i tlaih phut ko a si cun amah nih lam a kan hmuhsak hrimhrim lai. Teitu a kan siter hrimhrim lai. Kan biakmi Pathian cu teitu a si ti kha philh hrimhrim hna hlah u si ti kha pahnihnak ah sawm kan duhmi hna a si. Bawipa cu kan i tlaih ṭhiamṭhiam ko lai. Kan zawt ah, kan fah ah, kan dam ah, kan ṭhat ah, zei bantuk caan a si hmanh ah Bawipa cu kan i tlaih peng ko lai. Zeicahtiah amah cu virus teitu a si. Amah cu damnak ngeitu si caah i tlaih peng ko hna u si ti kha pahnihnak sawm kan duh hna. Cun caan tampi ah atu bantuk lio caan ah cun i bawmhchanh kan herh tuk lio caan a si i ka phungchim zong hi sau ko lolo ko sala sau cang ko i kanmah nih kan u kan nau kan innpa an har tikah kan bawm kho hna lo. Nain Naaman nupi salnu te nih khan amah nih cun a bawipa kha a damter kho lo. Amah kha a bawm kho lo. Sinain a bawipa cungah zawnruahnak a ngei tikah a bawipa bawm khotu he khan pehtonhnak lam a serpiak. Cu tal cu zumtu a simi nih hin kan tuah khawh. A pakhatnak ah kan innpa kan bawmh khawh hna lo ah thla kan campiak khawh hna. Thla kan campiak hna hnu ah anmah bawm khotu lam sialpiak khawh rih an si. I cucu nihin ni ah kan herh taktakmi a si rua tiah ka ruah. Keimah le ka chungkhar kan him ko ahcun a za. Keimah cu ka dam ko. Kei cu thinghmui nih a ka tlunh ṭung lo. Kei cu COVID nih a ka tlunh ṭung lo. Kei cu atu ralhrang pawl an buainak ka ka um ṭung lo ti kha Khrihfa lungput si awk a si lo. Kan unau an tuar tikah kanmah tuar a si ve. Kan unau an ṭam cu kan ṭam a si i kan unau an nun lawngah kanmah zong kan nung ve lai i kanmah kan nun lawngah kan unau kan nung ve lai. Aa pehtlai dihmi kan si ti te kha hngal in kut samh a herh caan a si tiah ka ruah. Nihin ni CCOC kan kalnak tiah voi hnih ka vun chim phut e ruah zia ka thiam u law. CCOC kan rak kal lio ah Palewa ram ah kan rak phan i cu lio ah cun Palewa ram hmun cheukhat ah hin an rak ṭang. Kanmah lila zong kha ei ding zalak fangfang te khi a ngeimi kan si. Rawl kan va cawk tikah hin thlacheu cun vei ah bawmhnak an kan pekmi kha dih cang i thlacheu khi a ba in kan nung chung. Asinain kanmah kut ah khan facang um rih, meh kan va i kawl. I kan upa hna nih ruahnak ṭha tuk an rak chuahpimi nihin ni zong ruah phu a si rua tiah ka ruahmi cu kha thla kan cam tikah rawl kan ul hna lai an ti. Rawl kan ul hna lai i thla kan cam lai i rawl kan ul caan i kan chawn dingmi facang kha minung 30 leng kan si. Kha tal kha a harmi hna, a ṭammi hna kan bawmh hna lai. An rak kan ti, an rak kan tuahpi. Atu tiang kan upa zong ka lawmh hna. Pathian lamhruainak si ti zong ka ruah. Zei ah dah ṭhat? Kanmah pumpak Pathian he kan i pehtlaihnak a ṭhawnter pinah kan unau hna a ṭammi hna nih Bawipa nih a ka philh lo ti an hngalhtertu, an nun a pehtertu hna ah a rak cang. I cucaah nihin ni ah nun hrawmh a haumi an tam chin. Atu hnu a ṭam halmi an tam chin lai. Kan ngeih caah a si lai lo. Kan ti khawh caah a si lai lo. Sinain kan ei ding zeimaw zat te, kan i hruk ding zeimaw zat te kha ulh ve hmanh hna u sih. Kan thaithawh, kan voikhat laphak, kan voikhat changreu, kan voikhat coffee, kan voikhat chuncaw te kha kan u kan nau caah zawnruahnak he ulhpiak ve hna u law an ca hrawmh ve hna u law cu nih cun kan ram damnak ding caah mipi hna nih in khawhnak thazaang an ngeihnak ding ah hin a fate tal in kan i tel khawh ve lai i cu bantuk a fa tete a simi kha Bawipa nih thlua a chuah tawn tikah a nganpi ah an cang ṭheo. Mother Teresa nih a rak timi kha ka duh ngaingai. Kan zapi hin ee a ti. Thil lianngan a tuah kho cu kan si lo a ti. Asinain thil fa tete kha a nganmi dawtnak he cun kan tuah khawh ko a ti. Cucaah mah kha a fa tete a lo ko lai nain kan tuah cio a si ahcun a fa tete kha aa komh aa komh a si ahcun kan u kan nau hna nun a pehpitu hna an si lai. Damnak a petu an si lai i in khawhnak a petu an si lai. Nihin ni ah aa pummi hi cu kan chim khawh ṭha tein a thaw a chuah khomi kan si hna. Kan thaw, kan chuah, kan dawp, thawchuah a harhmi kan um lem lai lo dah. Nihin ni ah kan miphun hawi hna virus nih a tlak hna tikah a bik in an aumi cu oxygen a si. Thawdawp, thawchuah. Kannih cu Pathian nih a kan sangfah i kan thaw kan chuah khawh rih. Cucaah Bawipa lawm u silaw kapkhat lei in kan thaw kan chuah khawh rihmi hi kan u kan nau hna hei zuan hnawh dingah bawmchan dingah a si ti zong hi thei ṭhan hna u silaw kan u kan nau kan nu kan pa caah bawmhchanh a haumi hna caah kan kut zong samh hna u sih. Salnu te nih cun a bawipa kha Elisha Pathian mi he a tonter tikah damnak Naaman nih a hmuh. Kanmah nih kan ti khawh lo hmanh ah a ti khotu ding sinah kan kaa tam selaw cu nih cun damnak ah a kan hruai lai ti te kha langhter le forhfial kan duhmi hna a si i a donghnak ah nihin atu lio kan sining cu kan i pheh lo thil a rit kho tuk. Thin a lin, lung a fak, si a vang, khuaci kan mui. Hi lio ah kannih zumtu cu mivan ṭha kan si. Zeicahtiah Bawipa kan ngei. Virus tei khotu Bawipa kan ngei. Bawipa cu um ko kan ngei kan ti tikah kannih nih cun i bochan awk a ṭha ti kan hngalh. Kan pawng ah a um ti kan hngalh. Amah kan fuh ahcun amah nih a kan bawmh lai ti kan hngalh. Cu teitu a simi Bawipa kan ngei. Cu teitu a simi nih nihin ni ṭih le phang le sivang le khuaci mui le lungfak in a kan tuahtu virus hi a tei khawh ko hna ti kha nihin ni ah thazaang la hna u silaw cu teitu nih a kan timi cu nan re theih tikah ka sinah ra u a ti. Naaman nih khan profet a um kha a theih lawng a za lo. Profet sin i a va kal i a va fuh kha a hau. Cucaah Bawipa cu dong loin, ngol loin, lungṭhum loin fuh ko hna u sih. Bawipa nih kan thilrit a kan chawn lai i hi chung hin a rauh hlan ah a kan chuah ko lai timi zumhnak he kar hlang hna u sih ti kha nihin ni ah sawm kan duhmi hna a si. A donghnak bik ah ka duh ngaimi a hmaan tuk tiah ka ruahmi cu Princeton Theological Seminary i atu lio an siaci pa nih a timi a si. Hitin a ti, a zawmi kan vawlei hi a ti. A sertu Pathian le damnak a petu, damnak Pathian a pe khotu Pathian kut i chanh ṭhannak in hmual a ngeimi um lo a ti. Cucaah a dam lomi kan vawlei, a dam lomi kan thinlung, a dam lomi kan chungkhar zeizong vialte hi a sertu, a ngeitu, virus teitu Pathian kut ah chia ko hna u sih. Cun nakin hmual a ngeimi a um lo. Zeicahtiah anih cu teitu a si. Amah he lawng kan tei lai. Cucaah cun lungfek tein amah Bawipa kan zumhnak ah hmun hna u sih law pakhat le pakhat thla i campiak hna u sih. Bawipa nih a kan umpi ko ti zong hngal hna u sih law kan pawng kan kam a harsami kha kan ngaih tuk caah a si lai lo. Kan ngeih ve lo bu ah a zeimaw kha ulh ve hna u sih law an ca tal ah zeital ṭhahnem Bawipa aa phuannak an damnak caah a si ve ko lai ti te kha nihin ni ah sawm kan duhmi hna a si. Kan biakmi Pathian cu virus teitu, virus tei khotu Pathian a si ti te kha kan thinlung ah kan thinlung ni ah chia hna u sih law hmai ah ralṭha in kal ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Bawipa nih kan chim khawh zat a ṭhami thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm.